tervitust kõigile! Mul on hea meel teid tervitada Pernova Hariduskeskuse pidulikul lõpuaktusel. Ja enne veel, kui me pöördume mõtete juurde, mis on loodud ainult teile, tahaks ma rääkida sellest, kuidas meie tänane õhtu siin koos olema saab. Et kõigepealt saavad siis kõik lapsed tunnistuse. Ja tunnistuse annab igale lapsele tema oma õpetaja. Nii, et kui sa näed, et sinu õpetaja annab sulle, ütleb sinu nime, siis võib kenasti tulla siia ette. Õpetaja ütleb paar sõna sinu kohta ja saad oma tunnistuse, minu poolt väikese kingituse, saame teha siin pildi ja siis me saame kenasti anda juba lava järgmisele lapsele. Kui me oleme siin lõpetanud, siis me koguneme siit läbi kohviku ukse lõpupildi peale, nii et palun ärge kõik ära minge. Teeme ühe suure ühise perepildi ja kui meie perepilt on tehtud, siis palume teid kõiki väiksele magusale ampsule, mis on ka juba kohviku ala teile ette valmistatud. Sobib nii? Head lõpetajad, lapsevanemad, õpetajad ja teie sõbrad. Täna ei tähista me ainult tunnistuste kättesaamist. Täna me tähistame teekonda. Julgust proovida, eksida, uuesti alustada ja lõpuks oleme jõudnud läbi selle tänasesse päeva. Pernova Hariduskeskus ei ole lihtsalt koht, kus õpitakse teadmisi. See on paik, kus kinnistuvad oskused ja kasvab enesekindlus. Täna seisavad siin noored inimesed, kes on õppinud märkama looduse seaduspärasust, ehitama ja looma tehnoloogiat, leidnud tasakaalu tõukerattaga sõitmisel ning hoidma kiiruse ja vastutuse vahel õiget joont motospordis. Kuigi teie erialad on väga erinevad, ühendab miski väga olulist, julgus areneda. Loodusõppe lõpetajad on õppinud märkama maailma enda ümber. Te olete avastanud, et suurimad vastused sünnivad sageli tähelepanelikkusest ja kannatlikkusest. Tehnikaõpilased on tõestanud, et ideed võivad muutuda päris asjadeks, et iga leiutis, masin või lahendus saab alguse uudishimust ja tahtest midagi paremaks teha. Skeidiõpilased teavad, mida tähendab kukkuda ja uuesti tõusta. Mitte ükski uus trikk ei sünni esimesel katsel. See oskus, mitte alla anda, on elus hindamatu väärtus. Motospordilõpetajad on õppinud kiiruse kõrval ka distsipliini, keskendumist ja vastutust. Te teate, et tõeline meisterlikkus ei seisne ainult julguses gaasi anda, vaid tarkuses teada, millal tuleb pidurdada. Armsad lõpetajad, teie tänased tunnistused ei ole kindlasti finišijoon. See on stardipakk. Maailm teie ees muutub kiiremini ja ettearvamatumalt, kui te isegi seda oodata oskate. Aga just selliseid noori ongi tulevikku vaja. Uudishimulikke, julgeid, loovaid ja sihikindlaid. Ärge kartke suuri unistusi. Ärge kartke uusi radu. Ja mis kõige tähtsam, ärge kartke olla teie ise. Teie õpetajad on andnud teile teadmised ja tööriistad. Teie vanemad ja lähedased on olnud teie kõrval ka siis, kui teie tee on olnud keeruline. Minu tänu kuulub täna teile. Kuid suur tunnustus kuulub teile endale, sest iga saavutus algab otsusest millestki loobuda ja midagi luua. Vaadake korraks enda ümber. Need inimesed siin saalis on olnud osa teie teekonnast. Ja kuigi tänane õhtu tähistab ühe peatüki lõppu, algab juba homme täiesti uus lugu. Soovin teile julgust proovida, tarkust õppida ja jõudu jätkata ka siis,
kui kõik ei lähe esimesel korral päris plaanipäraselt. Olge uudishimulikud, olge hoolivad, olge vaprad. Ja mis kõige tähtsam, uskuge endasse sama palju, nagu meie usume teisse. Palju õnne Bernova hariduskeskuse lõpetajad. Teie oletegi meie uus põlvkond, kelle käes on teadlik tulevik. On aeg kätte anda lõputunnistused. E-kooliealiste laste tehnika ABC õppekava läbinud õpilasele annab tunnistuse üle õpetaja Taivi Künnap. Palun õpetaja siin. Nikita on väga töökas ja õpihimuline. Õppeperioodi jooksul paistis ta silma oma abivalmiduse, korraarmastuse ja täpsusega. Temana võib alati kindel olla. Märkimisväärne on tema tahe ja huvi eesti keele õppimise vastu. Koti selga, see on peaaegu sinu esimene koolikott, milleks sa saad hakata koolipoole minema. Palju õnne! Endist Taivi. Ilusat suve! Aitäh! Eelkooliealiste laste looduse ABC õppekava läbinud õpilastele annab tunnistuse üle õpetaja Kerli Palts. Simon Andreas oli oma ettevõtmistes täpne ja rahulik, tubli tundides osaleja, aktiivne kaasarääkija, arutleja ja oma mõtete avaldaja. Grupis kohanes ta kiiresti uute olukordade ja kaaslastega. Tegutsemistes oli ta sihikindel ning abivajades andis sellest alati viisakalt märku. Mattias paistis õppeperioodi jooksul silma rõõmsameelsusega ning oli oma muheda huumorimeelega vahva kaaslane. Samal ajal oli ta väga tasakaalukas, otsuste tegemisel põhjalik ja tähelepanelik. Ta oskas rahulikult tunni teemadesse süveneda ning oli abiks lugemisel ja kirjutamisel. Mattias oli kohusetundlik, tubli kohalkäija ja aktiivne tundides osaleja. Järgmisena saab lõputunnistuse toidutehnoloogia õppekava läbinud õpilane ja temal annab üle tunnistuse õpetaja Kaidi Pats. Digitali on töökas ja suure algustähega noor. Ta osales aktiivselt erinevates pop-up kohvikute loomistes, näidati üles huvi praktiliste ja ettevõtlike tegevuste vastu.
Tal on hea algatusvõime ja töötahe. Brigitta Lee on alati valmis abistama seal, kus vaja ja pakkuma igale probleemile lahenduse. Aitäh sulle! Järgmisena ootan ma enda juurde õpetajat Aarne Paul, kes annab üle astronoomia õppekava läbinud õpilasele tema tunnistuse. Rasmus astronoomia ringi õpilasena oli väga põhjalik ja kohusetundlik ja ma tahan siin mainida, et ta oli ringis kõige vanem. Ja tavaliselt on niiviisi, et kui on koos ringis 9. klassi õpilased, 7., 6. ja 4. klassi õpilased, siis vanemad õpilased tahavad kuidagi kehtestada ennast, domineerida. Ja ütleme ausalt, Rasmus kehtestas ennast, aga mitte rusikaga ja mitte mingite võtetega, vaid Rasmus kehtestas ennast teadmistega. Ta avaldas väga suurt muljet noorematele õpilastele oma teadmistega, oma oskustega, oma tasakaaluka käitumisega ja selle tõttu kõik vaatasid talle alt üles, et ma usun, et ta ei pidanudki rusikaid kasutama, mitte kordagi. See on niisama nii-öelda meie teadusringi kirjeldamiseks. Ja loomulikult siis ta võttis kõikidest tegevustest osa ja ma tahaksin eriti mainida tema osalemist Bernova teaduskonverentsil. Tema ettekanded võtsid sellise projekti mastaabi üles ja võiks öelda niiviisi, et sellest oleks tulnud ka mingisugune loovtöö kindlasti ja mingisugune teaduslik ettekanne. Nii et ma usun, et tulevikus sa teed ka neid loovtöid ja neid teaduslikke ettekandeid ja kaitsed kraadi ja nii edasi. Teadus areneb sinuga koos. Palju edu sulle! Järgmisena astuvad teie ette 3. kooliastme ja gümnaasiumi loodussoona õppekava keemia süvaõppe õpilased, kes saavad tunnistuse oma kallilt õpetajalt Liis Ursile. Palun. Tere! Kõigepealt siis tahan anda tunnistust Emma-Miia Martsonile. Mina ei ole nüüd pika jutu inimene, aga ma räägin siis lühidalt igast meie õpilasest. Emma-Miia on meil käinud pikka aega siin ja on alati väga terav ja väga särav, alati kohal, abivalmis, lendab, teeb kohale, teeb kõike, mis vaja. Ja ma olen väga tänulik selle eest, et ta ei ole mind alt vedanud. Samas julgus on kasvanud, ma arvan, aastatega siin ja õnnestumisi saate näha siin ka lõpus, siis kuidas nad siis arenenud on, et nad näitavad oma oskusi ka siin lõpus. Emma-Miia, ma tänan sind. Tulevane õpetaja. Järgmine õpilane on Marta Kooda-Taubariite. Marta on meil ka siin pikaline käija juba. Tema on selline vaikne,
hea haldjas, alati olemas, alati toetab nõu ja jõuga. Ei suru ennast peale küll, aga alati kui vaja, siis ta annab abi. Ja ta on ka siin nüüd tugevalt siis keemiavallas arenenud. Ma loodan, et võib-olla siis edaspidi läheb meditsiini õppima, nii nagu tal vanemad, kes on läinud. Et ma loodan, et siit keemiaringist oli tal abi ja oma oskusi näitab ta samuti siin teile pärast tapus. Loviise Oja. Loviise on meil ka juba siin käinud mitu aastat ja alati kohal ei ole, aga kui ta tuleb, siis ta kindlasti annab teada endast ja on nõu ja jõuga abiks, nii palju kui tal seda võimalus on olnud. Ja on kindlasti väga arenenud siin koos meiega, on väga lõbus olnud tema seltsis, et meil juttu jätkab alati kauemaks, tihtipeale enam ei märka kellegi vaadata, et kuna meil on selline koos olemise lõbus seltskond tegelikult koos. Aga ma tänan sind, Loviise, selle eest, et sa oled siin käinud ja meid abistanud. Melanie Weberson. Melanist räägime ka, et Melanie on küll väga tagasihoidlik, aga alati kohal enamasti ja on ka kaasas kõikides tegemistes, aitab vähemasti siis oma kätega, kui ta ei julge sõna võtta, aga täna ta võtab ka sõna, nii et julgus kasvab aastatega meil ja me siin harjutame kogu aeg seda esinemisoskust, sest et kus sa muidu siis, kui sellises toredas väikses seltskonnas harjutad seda. Ja keemia vallas on nad siin kõik tugevasti arenenud, et vaatame nüüd, kas siis ka see tänane etendus meil õnnestub, ma arvan, et seda nad tõestavad teile ka, et nad oskavad. Täna viimasena meil siin anname tunnistuse, on kohal meil Armin Paar. Hetkel meil ainuke noormees, kes kohal on ja võtab noormeeste vastutuse endale, aga Armin on küll 1 aasta nüüd käinud, aga meil on väga tore ja hea meel olnud, et ta on meiega olnud. On alati rõõmsameelne, alati positiivne, alati leiab kõiges head, oskab leida ja alati leiab ka huvitavaid mõtteid ChatGPT abil meil. et tema on selline väga loov ja loovalt läheneb kõigele. Ja ma tänan sind, Armin, et sa oled meiega koos olnud ja seda teekonda läbinud. Ja nüüd läheme natukene tõsisemaks ja tehnilisemaks, sest nüüd saavad oma tunnistused kätte mototehnika õppekava läbinud. Ja kohal on meil loomulikult tandemõpetajaid, kes kõik on selle eest hea seisnud, et nad täpselt just selliseid tulemusi annaksid, nagu nad täna seda Krossi rajal teevad. Marko Saareke, Johanna, Kalvi, nii et palun pange oma tunnistusi üle. Õpilane Aisak Kalas. Treeningute jooksul on silma paistnud Aisaku tehniline areng, oskus analüüsida oma sõiduvigu ning valmisolek pidevalt õppida ennast täiendada.
Ta on olnud aktiivne meeskonnakaaslane, toetav kaasõpilane ning eeskujuks noorematele treenilistele. Motocrossi õping on aidanud tal kujundada tugevat enesedistsipliini, vastupidavust ja vastutustunnet, mis toetavad tema edasist arenguteed nii spordis kui igapäevaelus. Teeme pildi ära. Laulu raamatut. Järgmiseks Kevin Saarega. Ootajatele siis. Nii, Kevin on 4 õppeaasta jooksul kujunenud järjekindlaks, motiveeritud ja tehniliselt arenenud motocrossi sõitjaks. Ta on suhtunud treeningutesse vastutustundlikult ning näidanud üles head töötahet, püsivust oma oskuste arendamisel. Kevin oskab seada endale eesmärke ning töötab nende saavutamise nimel sihikindlamalt, keskendunult ja keerulisemates olukordades saab samuti hästi hakkama. Jandre Männi, tule palun siia. Jandre on meil 5 õppeaasta jooksul kujunenud välja väga sihikindlaks, mitmekülgseks ja sportlikult küpseks motospordi harrastajaks. Ta on olnud järjepidev ja motiveeriv õpilane, kelle areng motocrossis on olnud märkimisväärne nii tehniliste oskuste, võistluskogemuse kui ka sportliku suhtumise poolest. Jandre paistab silma oma töötahe, vastupidavuse, eesmärgikindlusega ning on suurepärane näide selles, kuidas motocrossi ring võib kujuneda tugevaks hüppekavaks edasise tõelise motospordi teekonna. Et soovin sulle, Jandre, suuri tegusid ja suuri häid tulemusi, et palun. Õnnistus. Ekstreemsete elamustega ei ole meil veel kõik, sest aeg on anda õppekava lõpetanutele ekstreemsporditehnikate alal. Ja palun siia Teino Lipand, kes annab oma õpilastele tunnistused. Nii, esimesena ma annan tunnistuse Marten Teder. Marten, kas sa oled siin? Vist Martenit ei olegi kohal praegu. Marten Teder, kas sa oled siin? Hetkel ei näe. Järgmisena kutsun siia minu juurde Gert Krall. Gert on kohal. Gert on 2 õppeaasta jooksul omandanud mitmekülgseid oskusi ning arenenud märgatavalt nii tehnikas kui enesekindluses. Ta ei karda proovida uusi ja keerukamaid trikke ning läheneb treeningutel alati uudishimu ja sihikindlusega. Gert paistab silma hea keskendumisvõime ja järjepidavusega, mis aitavad tal pidevalt areneda. Ta on toetav tiimikaaslane, kes julgustab ka teisi pingutama ja oma piire ületama. Tema sihikindlus on teinud temast usaldusväärse ja hinnatud treeningkaaslase, kelle peale saab alati loota nii harjutamises kui ühistes ettevõtmistes. Aitäh sulle, Gert!
Ma küsin igaks juhuks, et kas on meie hulka tulnud veel õpilasi, keda me oleme nimetanud, aga ei ole tunnistust saanud, sest mulle tundub, et liitusid 2 tütarlast. Selge. Siis ma palun siia Ants Selgoja, kes annab üle omapoolse tunnustuse ja tänu Eesti noorte meistrivõistlustel mudelennulismis 2025 osalenud noortele, nii et sõna on Ants sinul. Meie kõige parem mudellendur Sepu Kaalandi. Eesti noorte meistrivõistlustel mudellennus eelmine aasta saavutas klassis F1A Eesti noorte meistrivõistlustel. Kõige kõvem tulemus tuli nädal tagasi reedel rahvusvahelistel võistlustel, kus saavutas teise koha. Selle tulemusega sai rahvusvahelisse tabelisse. Meie jaoks mudellennu jaoks üle pika aja hästi kavaldavaks. Samuti saavutas Eesti noorte meistri tulemuse Robin Loorets. Tema võitis mudeliklassis kummimootoritega mudelika F1G. Väga suur tulemus. On aeg järgmiste tunnustuste käes ja ma palun enda juurde siia õpetaja Vesiku, kes annab üle tänu Pärnumaa noorte filmifestivali VEF-i korraldamistiimile. Tervisetiidu ise ära. Nii. Tänukiri läheb 4 vahvale noorele, kes siis saavutasid meie festivalil ka esikoha. Siis tänukiri Pernova hariduskeskuse eduka esindamise eest Pärnumaa noorte filmifestivalil VEF. Sinu loovus, pühendumus ja väga hea meeskonnatöö oskus aitasid kaasa silmapaistva filmi valmimisele ning tõid kogu meeskonnale esikoha. Marina Anikin. Anna-Liise Lahv. Kris Kennert Muhu. Ja Lennart Oja. Ja ongi aeg meie viimaste tunnustuste käes ja ma palun nende tunnustuste üle andmiseks iseennast. Sest tunnustuse saavad meie tublid, noored, väiksed ja väga värsked loodusmaja õpilased, kes aitasid ülelinnalise tibutralli korraldamisel ja tegid selleks ühe mõnusalt armsa kohviku. Ja ma palun siia enda juurde nii Liisa kui Heleni, kes kõik on ühe suure aplausi ära teeninud. Helen, kas sa näed, kas Helen on meil siin? Ei ole. Siis see on. Tänu
plaksutame veel sealt. Meie laud on vaikselt tühjaks saanud, aga see ei tähenda seda, et meie mõnus olemine siin koos oleks täna lõppenud. Ma tahan öelda suur aitäh kõigile teile. On olnud väga mõnus kuulamine, mis on õpetajatel teie saavutuste ja teie arenguteekonna kohta öelda. Aga need, kes vaikselt siit niimoodi ära sibivad, on need, kes hakkavad kohe astuma meile lavale. Ja lavale astub meile keemia huviringi väike teadusteater. Nii et see on siis tänaseks meie väikseks üllatuseks. Nii et lubame neil teha korraks ühed väiksed ettevalmistused ja siis saame juba näha, mis õpetajal öelda on. Tere, mina olen Liisa. Täna me vaatame ühte rahulikku, aga põnevat katset nimega melanhoolne pudel. See katse näitab, kuidas keemiline reaktsioon võib sõltuda liikumisest ja hapnikust. Kolmi sees on läbipaistev vedelik, mis loksutades muutub siniseks. Nüüd, kui me natukene ootame, hakkab vaikselt värv kaduma ja muutub taas läbipaistvaks. Miks see siis nii toimub? Läbipaistvus vedelikus on aine, mis reageerib hapnikuga. Loksutamisel satub vedelikku õhuhapnikku, mis põhjustab värvimuutust. Kui jätta seisma, kasutatakse hapnikku aeglasemalt, mille kaudu värv hakkab vaikselt kaotama oma värvi. Kas keegi tahaks proovida? Loksutada? Ei ole mitte Loise võlukäsi, vaid nii väikest. Jah. Järgmine võlu. Nii, aitäh, Loise. See on Enna. Mina olen siis Melani ja see on Emo Miia ja me näitame ühte väga kummalist keemiakatset.
ütleme, kuidas me paneme siis paberi panema, aga paber ise siis jääb puutumatuks ja ära ei põle. Esiteks võtame siis tiigeldangide vahele paberlehe ja kastame selle alkoholi ja vee segu sisse. Ja nüüd ma võtan selle ja panen siis selle põlema. Nagu te näete, siis leek on, aga paber ise ära ei ole põlenud. Miks siis nii? Et alkohol süttib kergesti ja põleb kiiresti ära, aga samal ajal on paberis väga palju vett ja see vesi siis neelab selle osa soojusest ja ei lase paberil saavutada süttimistemperatuuri. Sellepärast jäigi paber puutumatuks ja hoopis põles siis selle asemel alkohol. Tegelikult ei pane vesi seda paberit põlema, vaid tekib reaktsioon, kus tekib selline leek väga ootamatult ja äkiliselt. Selle põhjuseks on see, et aine seal peal reageerib vedelikuga väga aktiivselt ning reaktsioon võib tekkida väga äkiliselt. Lisades sellele ainele isegi väike kogus vedelikku, tekib gaas, nagu te näete, soojus ja tekib ka leek. Sellepärast võibki paljudele tunduda, et see tekib iseenesest, aga mis seal siis päriselt toimub, on see, et vedelik reageerib selle ainega ning see hakkab väga kiiresti lagunema ning oksüdeerima. Korraga tekib hästi palju energiat ning soojust, mis paneb selle leek põlema. Tere! Mina olen Armin. Mina olen Emma ja mina siis tutvustan teile kahest katsest, mida tehakse siis filmimaailmas. Esimene on siis, mida teevad väga paljud kaskadörid. See võib näha ohtlik, aga kui teha seda ohutult, siis ei tee midagi. Ma panen siis enda käe põlema. Aga esmalt, et aed ma ei saa põletusi, ma pean võtma vett, et aed enda käsi märjaks teha, et aed ma ei saaks põletusi, et leek ei katsuks mu kätte nahka. Teiseks on mul siin vesi koos seebiga. Kui ma lasen kütust, ehk siis võib-olla keegi teab butaan, mis pannakse mehklitesse, panen selle siia sisse ja tekivad siis butaanimullid, mille ma panen siis lõõranud käe peale ja Emma Miia paneb siis käe põlema. Vanema seda kaitse all või vaatamise all. Ja nüüd tuleb siis järgmine. Järgmine katse on siis, kuidas tehakse siis filmimaailmas pauku. Et selles kiibi küljes on katseklaas, mille sees on kaaliumpregmagnaat, millel on siis valemit kohe peast ei mäleta, aga seal on igatahes 4 hapniku aatomit ja põlemisel laguneb see
mis on puhas. Seal keskel klaasis on vesi koos jälle seebiga, et tahad püüda selle gaas kinni. Ja siin on katseklaasi statiiv, kus on alumiinium, millele me lisame torusiili, mis on siis naatriumhüdroksiid, mis on siis väga aluseline ja kontaktis metalliga hakkab eralduma vesinik. Ja vesinik on väga tuleohtlik. Samuti ka hapnik, aga kui sa kombineerid need, siis tekib selline aine nagu paugugaas, millel on väga-väga vali heli. Ja eriti kinnises ruumis. Et palun kõik pange endal kõrvad kinni. Mitte veel, mul on veel juttu ajada. Mitte niimoodi, vaid niimoodi. Seepärast, kui sul on käed niimoodi ja sa tunned seda võpakust ja teed niimoodi, sul võivad näpud kõrva minna ja see võib väga valus olla. Et kui te panete, mitte praegu, ma lihtsalt ütlen, et kui läheb pauks, pange niimoodi, on ju. Natukene tehniline äpardus. Aga et veeta aega siis, et no kui teil on siis meeldinud see aasta siin ilusas loodusmajas. Aga nagu õpilastelt, väga tore. Te teate siis need motovennad. Teil load on või? Teil ka, sul ei ole, aga... Kus sa tead? Ei, nad ütles. Ma äkki midagi ette ennustama. Ma seda tean jah, sellepärast, et mul on pereliigid. Jah, mul on enda juba. Aga vanemad, mis te arvate praegusest nendest eelmisest katsetest? Olid lahedad? Olid huvitavad? Väga hea. Teil aga küsimusi küsida? Noh, küsige. Mis te edasi teete? Järgmisena mina isiklikult lähen gümnaasiumisse ja plaanin minna edasi õppima keemiat ja mõtlen ühele arstindusprogrammile. Ja siit on näha siis reaktsiooni metalli ja aluse vahel. Alused on siis väga söövitavad, nagu happed, aga pH on see, kas aine on happeline või aluseline. Happed on väga väikse pH-ga, mis on siis alla 7. Täpselt 7 pH on siis vesi, mis on neutraalne ja see ei söövita. Ja üle 7 on siis alulised, mis on ka söövitavad. Ehk siis praegu on seal torus naatriumhüdroksiid, mis on siis alus ja on veel metall ja kui, nagu ma enne ütlesin, vist, ma ei mäleta täpselt, kui alus ja metall lähevad kokku, hakkab tekkima sool, mis on, see on kompleksiga, seda ma ei mäleta täpselt, aga peamine asi on see, et tahad eraldus vesinik. Ja nagu näha on, see ikka nagu mullitab üsna agressiivselt ja see katseklaas on väga tuline, et see on eksotermiline reaktsioon, seda ei tohi katsuda. Kas sa ütled, et pausa proovi? Me peame veel ootama, et ta... Aga te võite vahepeal proovida. Ma peamiselt on siin vesinikku, et kõige suurem pauk ei ole, aga igaks juhuks ikkagi pange kõrvad kinni. Nii, ma süütan nüüd selle. No ikka tuli korralik. Õige paugu ka saama. See oli peamiselt vesinik. Vesinik üksinda väga ei tee pauku. See on tuleohtlik. See teeb pauku, aga mitte kõige suurem. Aga kui vesinik puutub kokku puhta hapnikuga, siis tekib jälle paugugaas ja mille heli on palju-palju võimsam. Ja näiteks kui ma paar päeva tagasi eesel korda proovisin seda, mul ei olnud neid kõrvaklappe, ma olin üsna lähedal sellele, pauk käis, ehmatasin ja mul kõrvakiled natukene said viga. Et ma loodan, et ma kurdiks varsti ei lähe.
ma ei soovita väga lähedal olla. Aga rääkides... Nii, et praegu ära räägid, teeb paus ära. Ja rääkides siis, kuidas seda kasutatakse filmimaailmas, on siis, kui on suur plahvatus ja siis laguneb ja see suur helilaine, see pauk, mis käib, ongi selles, kuidas vesinik ja hapnik siis uuesti reageeruvad ja uuesti plahvatavad. Tuleb uut veel või? Ei hakka rohkem proovida. Aga, aitäh! Ei, ma arvan, et Armin läks väga põhjalikult, kuna meil siin läks nii kaua see aeg. No nii kaua, kui meie keemikud siin mõnusalt sebivad, siis võime öelda, et meie pidulik, plahvatuslik aktus on saanud ilusti lõpusirgele.